тема. Ұсқиды. Бұрынғыда емес жасы ұлайып қатады. Қайырлы. Біз талап пен күтсінудан таңғы шайымызды ішіп алып, жолға шықты қалмай бірсе, бір екі сағаттарда ауылға барамыз. Алла жол амандығын берсін. Өмізге сәттілік. Оралға жақындаған сайын жеріп, қатты күн беріп, ағаштан көбейіп атыр теректер. Қандай әдемі. Құралдың табиғатының әсемдігін. Құралға жақындап қалды. Құралға жақындай қалды. Табиғат деген ерекше оқыға Құралға жақындаған сай. Орман, көк жасыл. Өте жақсы кератырмыз. Ауырайды жақсы. Оралға келдік. Орын бір 287. Ақтөбе 483. Орталыққа кететін жол. Самара. Шымкетке. Шымкетке былай қарай кететін жол екен. Ақтөбенің бағыты. Ұзекеңнің шаңырағына келдік. Балдарға бассейн дайындап қойыпты, гүлдерді отырғызыпты, күшті қылып, смородина жатыр. Помидор өсіп жатыр. Жерде қияр. Шелекі әдемі оқып бұл өтірісіп көріпті. Жарайсын, Нұреке. Аллан әдемілеген екенсің. Гүл өсіп жатыр. Ұзекең мен Нұрекеңнің үйіне келіп алып, киімдерімізді ауыстырып, қазіргі әдекеңдердің 34 жылдық группаластарымен кездесуге барамыз. Әуелі өмірден өткен группаластарына садақа бермекші, соған барамыз. Соның алдында біздің арай келдіміз шай дайындап болыпты, шай ішейін деп жатырмыз. Қолдың жұмыртқасы. Қолдың жұмыртқасы, иә. Қолдың сары майыменен, керемет қурдақпен. Керемет қып арай келдіміз. Таңғы ас дайындап болыпты, біз түс болды енді келеміз дегенше. Ал ас болсын, қош келдік Оралға. Қош көрдік.